Et je vous demande de vous abonner. Je pense que Rahma est un modèle. Est un modèle de ce qu'il faut faire. Il y a Rahma, il y a Choi, il y a beaucoup de jeunes que je connais, que je rencontre, qui se battent tous les jours et qui auraient simplement besoin d'un simple coup de pouce. Et je pense que c'est par là qu'on va développer un pays, c'est la jeunesse. Et je vous demande de vous abonner et je suis certain que les mots MAUX vont disparaître de nos pays si on s'y met tous ensemble et on n'aura que des mots MOT pour pouvoir aller de l'autre.